Neanche SamGay, ma come? Ma basta questo gioco, fa schifo Mamma! Eccolo lì Dì che ti porti la bella, Luca Quella schiava Ti ha pulito la camera Mamma! Ti ha lavato i calzini Mi porti della frutta? Computer Mi porti della frutta Il computer Eh sì, così mi guardo l'Italia E guarda, non è proprio il momento Con la nuova ordinanza sul corpo Ah, ma speriamo Ma scusa, è di contatto, non fa il lavoro C'è scritto sport amatoriale Io so che siamo professionisti, però No, c'è scritto Vecchio, li trolliamo così le finanze Andiamo senza toccarci Beh, insomma, io toccherei volentieri Sì, è già cacciato Speriamo No, no, non mi vedi? No, ma no, sono qua con te È perché l'impostor allora deve cercare di ammazzare senza farsi sgamare Pensavo di chiamare Esattamente No, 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 no Stavo scegliando le luci Le luci I sassi I sassi Oh, l'ho visto, l'ho visto nelle telecamere Magari sei tu Ha visto se... Eh già Garu non è Non ce ne sei Canca Ma come, no? Cioè, dobbiamo giocare, vecchio Eh, ma io sono impostore Se non voglio sapere Quelli che sono... Eh Ma ti sei già fatto ammazzare? Vecchio Sei chieta? Ma... Ma... C'è qualche bug che ce la sai? Perché... No, ma era strappamente Cioè, mi dava Garu come impostore con me E poi l'ho ucciso Rocco Eh, lol Mi dava tipo Garu scritto di rosso Godo, Godo Ti sei fatto il nemico sbagliato Che scatto? A salvare la situazione Grande, idolo Ma chi è che... Ma cos'è? Che guarda i video della DPG mentre giochiamo La tua Glock non fa bang, non fa pam pam E' saccana, mica banana Cos'è successo adesso? Cosa vuole quello lì? Eh, prima era pink Adesso è red No E se non è lui Eh, allora sarà Eh, sì Tadam No Eh, lus Il rosa Ma che cazzo? Mi non avevo ripreso la rec Chi è che si è chiuso dentro qua? Ah, non lo so io Scappa Eh, sa volo What? Oh It was black It was Oh, Luca ma gli spiazzi Stai ancora dopo senza motivo Eh, ma fai le fake tasks Ma come fa a sapere? Cioè, io non le faccio Ma tu le fai fake Eh, vedi? Eh, allora Ma a che scopo? Ma che poi stavo facendo missioni Cioè, spiace le caratteristiche E non ho capito che scopo che tu abbia fatto, Luca Ma niente Stavo facendo una missione Poi ha chiamato le persone Ma è oltre che non è il viola Allora il bianco Allora il bianco Ma vedi, sto ritardato Non faceva niente Ma chiedi te Tiff Con un altro impeciglio Non ha fatto niente Tutta la macchina Dio santo Che idiota Stavamo, cioè Ne avevamo, ne avevamo buttati fuori due a caso Ma l'abbiamo fatto perdere Oh, è inquietante questo Questa cosa? Alex Eh, vabbè Ale Eccomi qua Ma te lo fai a non farmi uccidere Sì, che è vero Oh, ma io ho schippato Mi abbiamo ucciso È arrivato il bianco Cioè, davanti al bianco Eschere Eschere, godiamo E te lo ripeto Porco Che lo ripeto, porco Mi servono i soldi Aiutatemi se volete Matto Forse molte chi mi accusano Ma Leopollo Ma io ho stra paura Che qualcuno mi accusi Di fake Tasca Ci sta buttando un po' Cervello, cioè Cervello sta dentro Però non so se sia lui in realtà Perché Vrebbe strastibile Stare fissoliamo Che portarli Ma chi è che continua Con sto ossigeno No, Leopollo Com'è il viola, eh? Era l'unico che ce l'ha vinto Oh, adesso faccio l'ultima task Alex, vai Oh, venite a proteggermi Alex Arrivo, Rocco Dove devi farlo? Sei morto? Vai, vai Ce la sto facendo L'ho fatta L'ho fatta L'ho fatta L'ho fatta L'ho fatta Oh, c'è l'ossigeno Raga, veloci Ma Non è Sicuro La cosa è sicuro Che l'hai fatta? Ah no, aspetta Che non è un'altra Stai affizzando i cavi Leopoldo Sti cavi Oh, un'altra Ah, ma sono tre E' l'ultima, è l'ultima E' due su tre Dove callo è? In security Dai, il Leopoldo Oh, buttiamo fuori Alex Che non ve ne va Purple, allora via Purple Sto fango Sì